lupa. Kegiatan di sampah yang beta bakar itu, itu rincian kegiatan 2022. Itu katong rekap akang dari BPA. Makanya kemarin dong tanya, beta bilang bagitu. Lalu dong suru beta rekap akang ulang. Beta pi ambe DPA dan beta biking akang ulang sudah. La beta kasi. Oke, Bu. Itu yang kemarin itu infonya di luar tuh kan ada penahanan dan pemeriksaan. Oh, seng. Beta pulang dari sini sore. Dan Ibu seng ditahan, seng apa gitu? Seng apa-apa. Dong cuma tanya beta seng ditahan. Beta kasi keterangan sesuai dengan apa adanya. Dong tanya beta ulang-ulang dan beta bilang, beta seng ada masalah, Pa. Cuma yang itu tu sampah yang beta bakar. Karena beta mo buang, beta mo buang, tapi pas beta kaluar situ, dong bilang dong su turun dari atas, seng, beta bingung, seng tau itu bagemana. Maksudnya beta tampa sampah situ tu su kosong. Beta saat itu beta mungkin kaya panik, beta pi ambel kore api, beta bakar. Oke, terima kasih, Bu. Terima kasih. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.